Байанай бэлэҕэ диэн ааттаах күрэхтэһии. Быйыл биһи бу күрэхтэһиини төрдүс сылбытын ыытабыт. Былырыын, былырыын буолбатаҕа, пандемиянан сибээстээн ыыппатахпыт, ол иннинэ үс сыл ыыппыппыт. Биир күннээх күрэхтэһиини ыыта сылдьабыт. Уопсайа 93 участниктаахпыт, 14 хамаандаттан, улуустан. Аха, манна икки группалаахпыт. Дьахталлар, ветеран дьахталлар, эр дьоннор уонна ветеран эр дьоннор. Ветеран дьахталлар биэһин саастарыттан, эр дьон ветераннара биэһин биэс саастарыттан. Туох традиционнай оҕунан дьарыктаммытым үһүс сылыгар барда. Күрэхтэһии үрдээх сүүрдүм бара турар. Үрдээх туох түргэн темпанан. Холобура бу күрэхтэһии урут икки күн буолар эбит буоллаҕына, билигин биир күнүнэн бүтэрэллэр. Оччоҕуна бу киэһэ 11 хаҥана стыковкаларбыт уонна туохтарбыт били финалларбыт буолуохтаахтар. Киэһэ уонна хойукка бүтэрбит буолуо. Онуттан сүөл баатык син бииртэн бары кыттыһан ытаһар ытаһы күрэхтэһэ сылдьабыт. Бу күрэх хайдах эбитэ оҕунан ытыы? Оҕунан оҕунан ытыы осону үрдээх киһи тылын ис эмоциятын, психологиятын иһин үрдээн өрө көтөҕөр хас биирдии табыы положительнай эмоцияны биэрэр. Оччоҕуна төһөнөн элбэхтэ дьарыктанаан даҕаны оччонон табарын элбэх буолар. Ону үрдээх боростуойдук холобура ытан куобаҕы, куһу, тииҥи ыттаҕын аайы күннээҕи положительнай эмоцияны заряда улаатан иһэр. Оччо киһи хайда эрэ сааһырар киһи эдэр, эдэр сааһыгар түһэн иһэр курдук буолар. Ону бу оҕонньор туһааттаах тохтообокко дьарыктана ыт да ыт буолаҕын дииллэр. Ону мин ити күрэхтэһии тугун адреналинын билэр буоламмын ордуйан дьарыктана сатаан ордуйан бэйэм баҕаран тураммын эккирэтиһэн туран бу күрэхтэһинэн дьарыгынабын. Бу оҕунан ытыыга сыны үчүгэй туһалаах эбит диэн санаатым. Бэһискэ Гоголева Юлия Самолугу, алтыска Дьяконова Пелагея Кэбээйи, сэттискэ Егорова Евдокия Горнай ахсыска Ефимова Эльвира Чурапчы, тохсуска Иванова, Иванова Евгения Орто Халыма, онуска Тиит Туяра Чурапчы. Традиционно ох туох уратылаах классическай ох туох Традиционно ох диэн аатыгар сытар ити биһиги төрүт өбүгэлэрбит оонньууларыгар чугаһатаммыт охпут туох прицела суох, туох даҕаны бэлиэтэ суох былыргылыы курдук буолар. Ытабыт. Уонна маспыт, оноҕоспут мас буолар. Мас оноҕоспутун ытабыт, ытабыт. Бэйэлэрэ оҥостон кэлэллэр, атлаһаллар. Оттон барыта тугунан 20 сыллаахха ылбыт быраабылабытынан барыта ирдэбилбит оннук. Сахалыы таҥас таһайдаллар оннук ирдэнэр да? Сахалыы таҥас эбиһээт ирдэниллэр. Күрэхтэһиигэ онтуката суох кыттыбаккын. Атах таҥаһа эмиэ сахалыы буолуохтаах. Спортивнай кроссовканан игин киириллибэт күрэхтэһиигэ. Ото төрүт оҕо аан бастаан биһи улууска туох түөлбэ күрэҕэр киллэрбиттэрэ. Ол онно түөлбэ күрэҕэр оттон алхаска диэби курдукта бараммын боруобаланан көрбүтүм уонна онтон сөбүлээммин сылдьабын. Биһиэхэ улууска буоллаҕына оттон саҥа хайдан эрэр диэххэ сөп биһи улууспутугар. А так сөбүлээн дьарыктанан эрэр киһи кэрэ аҥардар ордук элбэхтэр. Оттон эр дьоннор аһаа хэмэй соҕус. Республика даҕаны иһин бир хаҥа биллэнэр. Аһаа. Ата бу күрэхтэһиилэртэн ураты кыттыбытын урут. Бу күрэхтэһиилэртэн ураты кыттыбытым аһаа. Син күрэхтэһиилэрдээхпин, наһаа уох буолбатах. Опыттаах Ото иһин уже опытыран эрдэҕим дии. Аһаа. Дьахталлар 100 метриттэн таһыдьабыт, эр дьоннор 25-тэн ыталлар. Онтон сайыҥҥыга уже миэтэрэ уларыйар. Аха. Хайдах баран эрэр дьаһаныгыт? Отун тыҥааһыннаах. Тыҥааһыннаах бөҕө буолла. Хас күрэх аайы киһи долгуйар элбиир. Уже хаачыстыбаҕа үлэлиир буолаҕын. Онон киһи син бир хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр долгуйар бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ, Онуттан хас сылын аайы көрдөрүү үрдээн иһэр диэххэ сөп. Урут холобур очкота кыра буоллаҕына билигин холобур 60-тан кыраны ылымыаххын наада курдук дии. Уопсай 96 очкоттан. Уровень үрдээн иһэр. Аха, сылын ахсын үрдээн, күрэх аайы үрдээн иһэр. Холобур ити охпун бэйэн талаҕын да? Оттон охпун Просто оттон манныгы ылыахпын наада быһылаах диэммин мээнэ ылбытым. Хатаан талар иин кыаҕым суох, тренерим суох, ол иһин дьон сүбэтинэн дии бу уолаттар сүбэлэринэн манныгы ыл, маннык бассыы ин диэтэхтэринэ онон көрөн. Тренер диэн суох буоллаҕа да, анаан окко диэн. Оттон биһи улууска суох буоллаҕа дии. Бэйэҕит баҕаҕытынан. Бэйэбит баҕабытынан. Оттон тренер көһүннэҕинэ бэп бөҕө буолуо этэ. Дьон инникитин утумнаахтык дьарыктаанабыт да. Аха, отой киһи тренердаах киһи. Аха. Уонна киһи бэйэтин баҕата буоллаҕа дии. Бэйэн элбэҕи үлэлээҥҥин ылар тугун көрүҥүн булла. Ыллын, кыҥаатын, таптын буолбатах. Онтон манна кэллэххинэ тут дьарыкка иһин табар курдуккун, манна кэллэххинэ иһин биир долгуйуу ылар буллаа дии киһини. Хатыыргын да хатаабат курдук буол. Туох ирдэнэрий холобур манна ытарга? Туох дьэ тулуур, дьулуур уонна оттон бэйэни кыайыахха наада дии саныыбын. Бэйэн долгуйаргын уонна оттон суоттуохха эмиэ наада бөҕө буоллаҕа дии. Холобур, эйиэхэ прицел суох, оноҕоһун ханан көтөрүн көрөҥҥүн суоттаан таһаараҕын. Имнээх буолтах ини. Аны кырны. Да бу туохтан кэнэн турар холобур? Ото бу бэйэм ытарга арыый даҕаны табыгастаах диэммин бэйэбэр бэйэм тиктибитим. Туох монгольскай курдук да? Отун наһаа инньэ дии санаабаппын Хэлиэччик уонна былаачча холбоон биспитим. Уопсайа сылга бу календарнай плаҥҥа киирбитинэн биэс улахан күрэхтэһиилээхпит. Ол онно буллаҕына сайынын сайынын оҕолорго первенство баар, чемпионат республики баар. Туймаада ыһыаҕар эмиэ программаҕа барбыт күрэхтэһиигэ. Олоҥхо ыһыаҕар 16, 15 сыллаахтан барбыт. Олоҥхо ыһыаҕар. Ол аата биһи сыл аайы Олоҥхо ыһыаҕын программатыгар барбыт. Онон онтон туох диэн национальнай көрүҥ курдук уже биһи билигин бу саха сиригэр киэҥник биллэн эрэбит. Уонна бу ытааччылары көрдөххө сорохтор сыспакка да ытааччылар бааллар. Онтон уже маастардар мин бааллар. Саха сирин маастарын нуорматын толорбут манна дьахталлар бааллар, уолаттар бааллар. Быйыл икки маастары туттарбыппыт. Бу баһайын Манчаары оонньуутугар толорбуттарын. Россияҕа эмиэ бу маннык же охпутунан күрэхтэһэбит. Онно этэргэ дылы эмиэ түөрт сыл подряд кытынныбыт. Бастакы кыттааһыммытыгар биир, биир, брон, биир бронза медаллаах этибит. Филиппова Галина ылбыта дьахталларга. Иккис кыттааһыммытыгар уже биир серебро, икки бронза буолбута. Үһүс кыттааһыммытыгар Кубок России икки золото, биир бронза, онтон чемпионатыгар серебро, икки бронза, онно өссө биир, биир золото ылбыппыт. Онтон быйыл былаана, быйыл бараммыт Кубокка Сидорова Ньургустаана Кубок России бастаата, Чемпионат России бастаата дьахталларга. Эр дьоҥҥо Замятин Семен Кубокка иккис, чемпионакка үһүс, Баишев Борис Кубокка үһүс. Ити курдук ситиһии бөҕөтө. Уонна былырыын Эльвира Ефимова чемпионакка иккис буолбута, быйыл эмиэ чемпионакка иккис буолбута. Өссө чемпионатка быйыл Прокопьева Надежда Уус Алдантан үһүс миэстэлээх. Дьэ, Орел куоракка. Ол гынан баран өбүгэлэрбит хааннара баар буоллаҕа Ол уһуктар буоллаҕа да. Оттон оннук оннук курдук эмиэ этиэххэ иһин. Бу холобур тустуугун ылан көрдөххө хапсаайдаах буллахпыт дии тустууга национальнай көрүҥ быһыытынан. Ол иһин иһин ситиһиилэр бааллар дии саныыбын тустууга, сахаларга, көҥүл тустууга, классическай да тустууга. Биһи охпутугар былаана эмиэ классический блочный лук диэн дивизионнар бааллар. Ону бу билин традиционнай киллэрэммит оскуола оҕолоругар киэҥник тархатаммыт холобур школьнай программаҕа киллэрэммит физкультура уруоктарыгар эмиэ туһанаммыт бу оҕунан ытыы көрүҥэр оттон результат көрдөрөргө улахан көмө буолуо дии саныыбын. Омолуутан төрүттээхпин. Бу күрэхтэһиигэ Чурапчы улууһун көмүскүү сылдьабын. Ох сааннан, классическай ох сааннан 12 сыл дьарыктанабын. Маастарбын, Россия маастарабын. Ол эрэн традиционнай ох сааннан дьарыктаммытым сыл буолла, биир сыл буолла. Туох уратылаах этэй? Олох ураты классическай ох сааҕа буоллаҕына прицелын да баар, инвентарин да үчүгэй буоллаҕа дии. Ол иһин киһи табара даҕаны чэпчэки соҕус курдук буолар. Онтон традиционнай ох сааҕа эн чувстван, чувстваннан ытар курдук буолаҕын. Сахалыы имнээх буолуохунаада. Оннук имнээх буолуохунаада. Олох биһи оттон өбүгэлэрбит оттон ыттахтара дии. Ол иһин биһиэхэ хааммытыгар баар оннук. Олору билбэт оҕо, баҕалаах оҕо хайдах дьарыктанар? Оттон күҥҥэ иккилии чаас дьарыктаннаххына сөп дии саныыбын. Ол эрэн эбэһээт тренердаах дьарыктаныаххын наада, эбэһээт техника билиэххин наада. Оннуттан инвентарин үчүгэй буолуон наада бу оноҕос, ох саа уонна баҕа санаа буоллаҕа дии. Ото мин бу таҥаспын улууһум тигэн биэрбитэ Манчаары оонньууларыгар кыттаарыбын. Ону бу оттон эси хас кыыс хас да плачалаах буолуохтаах дии саныыбын уларытаайын дьон кэлэргэ. Бырааһынньык буолла, бырааһынньык биһи сынньана кэлэр буолуохпут үлэттэн, үөрэхтэн. Билигин үс түһүмэх буолла дуу? Аха, үс түһүмэх буолар. Мин оттон бу саамай бу чугастааҥҥы сыалым-соругум маастар, республика маастарын толорооһунугар үлэлиибин. Ону бу оттон бастаан куобах куобах көрүҥҥэ оттон бастаатым. Кус көрүҥҥэр оттон бу өссө ыта сылдьаллар. Ол эрэн бастыам диэн эрэнэбин. Онон тииҥ хаалар, хаамай ыарахан көрүҥ буолар. Күрэхтэһэ дьыбытым. Манчаары оонньууларыттан күрэхтэһэбин наар. Оттон уопсайынан спортсменнар элбээтилэр. Оннуттан сылтан сыл аайы оттон сайдан иһэр дьаһаныбын. Бу Көрдөххө, икки ыланнарааччы көрөтөн аҕыйах баайы киһи этэ. Биирдии куобах, иккилии куобах табар этибит. Билигин оттон барытын сыыспахха эрэ табабыт диэбит курдук ол иһин сайдан иһэр. Үрдээн иһэр сылтан сыл аайы. Профессиональный спорт Оннук диэн эрэнэбит. Соревновательный опыт диэн тиийбэт баһылаах. Биһи холобур хоту иһиттэн кэлэн ыппакка сылдьан анал тренерэ суох дьон буоларбыт быһыытынан бэйэбитигэр ытан баран кэлэн манна элбэх киһи атмосфератыгар ытарга киһи долгуйар иҥинэбит. Техническэй да ошибкалар элбэхтэр эбит, атын дьону ыталларын көрдөххө. Оттон тоҕо опыт тиийбэт диэхпин Дьаҥы улууһугар бэһи нэһилиэкпитэ, то есть Эҥэ нэһилиэгэр, чуолаан Хайдыы бөһүөлэгэр толору инвентарданныбыт бу төрүт оҕунан ытыыга. Онон баҕа санаабыт диэн билигин бу муус устар ортотугар күрэхтэһии тэрийэр санаалаахпыт. Оттон бу именно кэлэн бара кыттааһыным диэн бу күрэхтэһии хайдах ыытылларын көрөн, сетка хайдах оҥоһулларын, судейство хайдах буолуохтааҕын көрөн, истэн туох опыт ылан баран эрэ. Билигин дойдубар бөһүөлэккэ тиийдэхпинэ полноценный күрэхтэһии ыытар кыах баар диэн Оттон атын да бөһүөлэктэр кыра биир инвентардаах улахтартан кэлэн күрэхтэһиэхтэрэ диэн баҕа санаалаахпын. Оттон бүгүҥҥү туругунан элгэстэр хаһан буолар дии олороллор. Билигин холобура туохха оройуоҥҥа бастакы күрэхтэһии буолуо диэн буолар буолар оттон оҥордохпутуна. Мантан бу күрэхтэһиинэн иһиттэрэн оҥордохпутуна бу мантан иһиттэрэн оттон бу көрүҥ күүскэ хайдыа диэн. Бу оттон биһи төрүт охпут республикабытыгар күүскэ хайдан эрэр. Онон биһи да республикабытыгар биһи даҕаны оройуоммутугар хайдыахтаах диэн. Тоҕо диэтэр, билигин көрдөхпүнэ бу хоту оройуоттарыгар элбэх баай маастардаахтар, элбэх уже былыргы уонча сылын өттүттэн уже ытан кэлбит дьоннор эбит. Биһи буоллаҕына биһи оройуоммутугар пробел буолбут ити көрүҥҥэ. Күрэхтэһии курдук бэрт уопуттаах ытааччылаах. Хайдах күрэхтэһэ дьаҕалар. Хааңыттан хагалаабыт Таһаалааппыт бу аһабыт быйыл хаалбытым икки күрэххэ кытынна. Россия Орел куоракка баран традиционнай ох күрэҕэр кыттан үһүс буолбутум боҕунан улааттаҕына онно Намҥа туох Кубок Республики бастаабытым онно бу манна бу күрэххэ Абайынан билээр эмиэ бастаатым. Бу оҕоллаана Попов Павел Константинович диэн Чурапчы улууһун Мындаҕаайы нэһилиэгин норуот маастара оҕорор. Бу киниэхэ специально анаан-минээн бэйэбэр сөп түбэһэр гына оҕотторбутум. Хахалы моһуоннаах, бу курааҕа ин барыта мас. Бу ханналара чэ пластик бу аныгылыы оҕуска сөп түбэһэр гына. То хахалы былыргы оох бу маннык быһыылаах-таһаалаах буолар. Музейга ин холобур көрүөххэ сөп. Онно майгынатын оҥоһуу буолар бу. Бэйэҕэр аналлаах буолуон наада эмиэ сөптөөх. Киһи тардыыта ин барыта атын буолар, күүһэ да атын буолар. Ону бэйэҕэр сөп түбэһэр гына оҥордоххо үчүгэй буолар. Төһөнөн бэйэҕэр тун сөп түбэһэр гына оҥортураатыаххына. Туох ирдэнэрий холобур дьарыкка? Холобур эдэр оҕолор дьарыктанахтар баарыхтар билбэттэр хайдах дьарыктанар? Дьарыкка баҕа буолла. Бастаан оттон биир мэниктээн, интириэһиргээн, бэйэ-бэйэни кытта доҕотторгун кытта күрэхтэспитэ буолан, оннук амтаһыйан күрэхтэргэ кыттан. Оттон кэнники уже систиэмнэ оҕустук иһин дьарыктанаҕын. Күҥҥэ баччата бачча тыы оҥоруохтаахпын диэбит курдук холобур 200 205 ытыы оннук курдук. Оттон бу күрэххэ тыҥааһыннаах хаҥа кыттааччы олох элбии турар. Онон хаҥа биллибэт ааттар буолла кэлэннэр эмискэ күүскэ баатан биһэллэр. Онон конкуренция бэйэ оҥороллор. Уолаттар соһуттулар. Үчүгэй интэриэһинэй иннэ гына. Бэйэм оттон уопсайга эр дьоҥҥо бастаатым. Куобахха бастаабытым, куска бастаабытым. Уонна тииҥҥэ, тииҥ көрүҥҥэ ити бидиилээн көрүнэргэ тииҥҥэ үһүс буоллум. Үс, үс уол очкобут тэннэһэн хаалбыта. Ону перестрелга ити хаҥатар уолаттар. Ону кыаттардым. Атаак уопсайга бастаатым. Классическай оҕо Классическайынан суох. Булочнай оҕону атабын. Былырыыҥҥыттан хаҥа булочнай оҕунан дьарыктаммытым. Бу кыһын Россия маастарын толорбутум. Булочнай оххо. Оттон кыйа баайы блогунан блогунан онтон эмиэ дьэ сылдьабын, тутабын. Өссө да былаан элбэх. Чурапчыга эмиэ дьону холобур билигин дьарыктыыбын маннык традиционнай окко. Ону элбэх өссө элбэх киһини сыһыаран бу көрүҥү маассабай хас баар хааскыттан бу көрүҥҥэ дьарыктаныахха сөп. Ол иһин бу көрүҥ как массовый вид спорта бассар диэн. Мин төһөнөн элбэх киһи оччонон үчүгэй. Бүгүн ветераннарга куска иккис буоллу. Онтон куобахха көрдөрдүм сэмэй оҕус гынан баран хата уопсай түмүккэ тииҥи иҥин ытыыга үчүгэйдик ытаммыттан уопсай түмүккэ иккис буоллум. Хаһан баар буоларын курдук Виктор Елисеев Үөһээ Бүлүүттэн бастаата. Онтон мин иккис буоллум. Үһүс буоллаҕына саҥа аат да быйыл туохтан да били Семен Дьяконов диэн Намтан үчүгэйдик ытан үһүс буолла. Эн аҕаҥ алгыһын иҥэрбит, элбэҕи суулларбыт аһаппыт. Бу хаҥас санныгар салааххын Байанай турарар баттаххын Баттаххын Ол оҕо буолаҥҥын аттааххын Эрэллэ эстиген салааххын Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сипситий сахахын Учуорта эн күндү ыччаккын Ата былыр-былыргыттан амазонкалар индиан бааллар. Уонна историяҕа биллэринэн Тамирис диэн бар. Олор айдаҕытык таллар, атынан да үүрдэ сылдьан таллар. Осонон былыр-былыргыттан киниһин биир ыталлар буолла. Биһи республикабыт киэҥ, улуус элбэх семинар тэрийиэхтээхпит. Физкультура учууталларыгар республиканскай семинар. Уонна ол семинар түмүгүнэн там бу эпитим курдук биһи оскуолаларга киллэриэхпин баарабыт. Оҕолор быстарыгар.